Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Subway Surf oynayacağız. Sizle birlikte oynadığım ilk oyun. Böyle oyun değil yani. Nasıl desem yani. Oyun anlamında oyun. Şu an arkadaşlar oynuyorum. Şimdi önünüze böyle bir şey çıkabilir. Şu an açılıyor arkadaşlar. Şu an yeni indirdim arkadaşlar. İndirir indirmez ben de oynamak isterim hemen sizlerle birlikte. Açıldığı zaman başlayacağız. Arkadaşlar bazen soruyorsunuz. Bize yani favori bir film filan önerebilir misiniz? Benim önerdiğim filmler Kızım, Cuma günleri TV8'de, Erkenci Kuşlar Cumartesi günleri Star TV'de ve Diriliş Ertuğrul onlar da çarşamba günleri hangi kanaldaydı? TRT 1'de çarşamba günü arkadaşlar. Ben kendim biraz büyük göstermek istiyorum. Siz işinizi istediğiniz gibi kurabilirsiniz. Evet, başlayalım. İlk önce yeni dediğim için göstermeler yapıyor. Burada yanlışlıkla elim oldu, kaydı. Bir de videonun heyecanıyla yanlış yapıyorum. Şöyle yukarı tıklıyoruz. Melodisini de çok sevdim. Para almaya başlıyoruz. Arkadaşlar ben orada bir şey kalmak istiyordum ama alamıyorum. Eğer alırsam kendimi tehlikeye atmış olacağım. Her zaman ben bu yerleri daha çok sevmişimdir. Çarptım, bilerek çarptım. Evet, yatırım para. Bunlara kaç lira gelmişine bakalım ya. Oo, 1000 lira. İyi, idare eder bir para. Arkadaşlar bilerek kendim yoruldum biraz. Benim genelde böyle video çıkarken falan sürekli oluyor bana. Elim yoruluyor ya da bilmiyorum yani başka bir şey oluyor. Ama sürekli bir sorun çıkıyor yani. Arkadaşlar yorumlara kendi en sevdiğiniz özelliğinizi yazabilirsiniz. Mesela ben söyleyeyim, fotoğrafik hafızam var. Eskiden gibi erkenci kuşlardaki. Gerçekten arkadaşlar devletini yapmıyorum ama yani gerçekten gördüğümü unutmuyorum. Hayır yani bir iki kere zaten baktığımızda bilerek yani konuşmak için. Bir iki kere baktığımızda zaten yani aklımda kalıyor. Mesela biz görsel sanatlar dersinde gitmiştik. Arkadaşımla kağıt almaya çıkmıştık. Biz orada da mesela gördüm mesela yerdeydi. Şu an hala hatırlıyorum yani nerede olduğunu.
Dur bakayım. Mont yerdeydi, kırmızı mont. Arkadaşımın su şişesi yerdeydi. Benim çantası yere yığılmıştı. İçindekiler dökülmüştü. Bir tane çocuğun çantası yolun ortasında duruyordu. Silgi tatlının silgi konuğunun sol tarafında duruyordu. En küçük detayına kadar hatırlıyorum yani. Diğer arkadaşımın çantası yerdeydi. Bakayım başka. Çantası yerdeydi. O kadar. Yok. Benim de eşyalarımın bazılarının üzerindeydi. Diğer arkadaşımın da eşyalarının bazılarının üzerindeydi. Yani bilerek kaldım şu anda gerçekten. Onunkiler de şunun üzerindeydi. Öyle yani. Aradan bir de bakın bir 4 gün geçti arkadaşlar. Öyle fotoğrafı takip. Siz de en sevdiğiniz huyunuzu yazın. En sevdiğiniz özellik veya huy, hareket. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu yorumlara yazdıklarınızı bir gün videoda okuyacağım arkadaşlar. Arkadaşlar benim tanıdığım bir sürü çok ünlü kanal var ve onlar da yani böyle birkaç aboneyle başladılar. Herkes öyle başladı ama sonra onlar yükseliyorlar. Videoları izlendikçe seviyorlar, yükseliyorlar. Biz de böyle olacağını düşünüyorum. Şu anda pek abonemiz yok. Bu abonelerin hepsi yazarsa yorumları çok sevinirim. Arkadaşlar bu oyunu benden daha iyi oynayanlarınız da vardır eminim ki. Çünkü ben bu oyunu o kadar da iyi oynayamıyorum. Bilmiyorum neden ama pek beceremiyorum. Ben şu anda bayağı bir ilerledim. Şimdi 3 tane papağan aldım. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Ah yandım. Heyecanlıyım. Kaldı böyle. İlk defa bir şey becerebildiğimi zannediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu videoyu ben tek çekiyorum. Zaten görmüş olduğunuz gibi ben böyle birlikte çekmiyorum. Neden yazarsanız ben de hastaymış. Ben de biraz hastayım. Biraz boğazlarım ağrıyor. Ama ben daha önce kadar değilim. Onun ateşi falan da çıkmış. Bundan dolayı video çekemiyor ama ben çekiyorum. Yani şu anda çekiyorum zaten. En sevdiğiniz dizileri yorumlara yazın arkadaşlar. Yani yazın derken bunu zorlamayın. Yazabilirsiniz. Bu tarz videoları beğeniyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Yani böyle oyun videoları gelsin diye. Yani zaten sevinçte güzel şey yaparız. Çok iyi böyle yerlerde hepsini alabiliyorsun. Gamze'de de süper soğuklar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar olsun. Şu sütü açayım ve nereden geldim? Hem de 3 tane. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hep mutlu kalın. Görüşmek üzere. Yani şu anda görüşmek üzere olamıyor. Okay? Arkadaşlar şu anda kullandığım uygulamanın adı Mobizen. Siz de kullanabilirsiniz.